E ministerio ei ta un ministerio importante pa e bienestar di hende den nos pais. Anto e ministerio ei tin un problema entre minister i funshonarionan haltu ki ora ku bo ke. Anto ora nos ta bisa no por. E ultimo kaso aki a pone e funshonario di mas haltu den e ministerio pone un banda. Anto pakiko? Kiko ta sosodiendo? Por ta por ta herencia ku eigenlijk ya Pueblo Soberano e e ministernan a haña nan mes den algo ku ta hopi kompliká? Bon, en todo kaso e ministernan, e e partido Pueblo Soberano mes ta mustra ku e ministernan ku nan mes ta pone no ta bon. So nan ta pone kita, pone kita, pone kita. Tambe nan mes ta duna di konosé esei. E último minister nan a bae un moshon di deskonfiansa. Punto ta ku e úniko faktor konstante ta Pueblo Soberano. Tambe minister ta bin, minister ta bai. Nan ta pone un funshonario un banda, otro funshonario un banda, sigiente funshonario un banda. E úniko faktor konstante ta Pueblo Soberano. Ke men nos tin ku bai buska e ideanan ta kiko ta pasando ku tin tantu problema entre minister i funshonarionan. Nos mester investigá esei, pasobra ta plaka di pueblo tin einan, bienestar di pueblo tin eiden. Ke men nos mester bai investigá. I p'esei nos ta pidi un reunion pa nos pidi Kontrolaria General pa investigá pa nos kiko ta pasando. Nos ta tende diferente kos. Nos ta tende ku ministersnan ta pone trahadónan, funshonarionan halta bou preshon pa hasi kosnan ku nan no tin mag di hasi. Nos ta tende ku ministernan ta pone funshonarionan haltu bou preshon pa hasi kosnan ilegal. Anto nos mester bai laga un instansia imparsial investigá ta kiko ta sosodé pa nos por tuma un posishon pasobra no por sigui ta gasta plaka di pueblo ta biaha un tras di otro anto ta kambia minister pero pa pueblo nada ketu.